Hey, dude. What you doing? ¿Qué hora? ¿Sabes? Sí. Falta un cuarto para la 11 ya. Cuarto para la 11. Tenemos que regresar. ¿Y cuánto tiempo para regresar? Como Una hora. una hora. So, regresamos como a las 12. ¿Ah? Ok. Entonces salimos como, nos vamos como a las 11 y podemos comer algo rápidamente a las 12. Entonces vamos a las 2:30. Algo así. 4 o 5 horas en canoa. Sí. ¿Sí está bien? Sí. So if you're saying we should leave soon, it's 10:45. Okay. That's about an hour to get back. So I was saying we could leave at like 11. Yep. We gotta think about the next pool activity that we're gonna do. Okay. What you got down there? This guy? Hey, dude. Yeah, he doesn't like the red eye at all. It's video. He's trying to break up. Hey, dude. God, your face is so cool. There's Pablo. There's Pedro. Hey, Pedro. Mira aquí. Mira, ¿quieres ver tu reflexión? Martina, la otra voladora. ¿Quién es? ¿Quién es? Hey, dude.